Guys, halo guys. Jang makang itu, Pangeran. Ding, ding, ding. Pangeran. Pangeran. Assalamualaikum. Halo guys, Papa punya anak yang soleh nih guys. Mama. Halo guys, halo guys. Halo. Dong ada, kaka dong ambe. Ada itu nak. Halo, nak. Farida. Ayo, Nene banyak. Ini. Bang, ini mami. Dia katawa, katawa, katawa. Iya. Ini apa ini? Halo. Ini barapa lah? Barapa ini? Mari, Mama. Wah. Halo, Nak. Bapa anak yang soleh mana, e? Pangeran. Pangeran. Wah, wah. Jadi Pangeran mo beli anggur par tua Tete Iwan to, Mama to? Coba pa lia lemon itu. Wah. Pangeran. Halo guys. Halo guys. Papa punya anak yang soleh lagi beli buah guys. Dia mau kasih dia pung tete guys. Halo Pangeran. Bah. Wah, mana Papa punya anak yang soleh, wah. Ayo, Mama. Oke, guys. Ayo, guys.